Alhamdulillah, kita teruskan acara ketiga Wahidatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Guru Aris Mukhtar dari Mangkalawan. Pada beliau waktu dan tempat boleh persilakan. Guru. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Meja. Sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailina a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila shalihan. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa inna qad rawayna al-hadis an nabiyyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annahu qala awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu as-shalah wa qala aydan awwalu ma tus'alu 'anil nisa'i yaumal qiyamah an salatiha wa an ba'diha. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati seluruh dzurriyyatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dimanapun mereka berada, terlebih khusus anak cucunya Rasul sallallahu alaihi wasallam, terlebih khusus dzurriyyatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam yang ada pada majelis kita hari ini. Semoga dengan berkat anak cucunya Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala memberikan keamanan, kedamaian dan ketentraman pada negeri yang kita cintai ini, terlebih khusus pada kampung yang kita cintai ini. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan kita sama-sama berharap dan berdoa kepada Allah, semoga Allah subhanahu wa ta'ala tidak menghilangkan rasa mahabbah, rasa cinta dan rasa ta'zim kita kepada dzurriyyatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Semoga dengan adanya rasa cinta kepada anak cucunya Rasulullah, rasa cinta dan rasa ta'zim kepada anak cucunya Rasulullah itulah semoga Allah subhanahu wa ta'ala menyelamatkan hidup kita di dunia
dan di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa pula yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para pewaris ilmunya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dimanapun mereka berada, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh agama, terlebih khusus akhina billah, guru kita, guru Fahri kada tahu jualan guru Fahrian Nur, guru Pak Muhammad Fahri Irsyad dulu Fahriansyah, guru Muhammad Fahriansyah, dan akhina billah guru siapa tadi jawabin guru? Siapa jawabin tadi? Guru Ikrar. Bisa guru. Ada tadi guru Ikrar, guru Fahri tadi menyampaikan guru siapa jawabin? Oh ya, Gus Belangkon jar. guru Fahri menyampaikan Gus Belangkon jar ya kan. Mudah-mudahan kita doakan guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur sidin dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan, kelapangan dan kemudahan bagi sidin untuk melanjutkan dakwahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan berkat adanya sidin di kampung kita, berkat kita mengaji lawan sidin, dan berkat kita berkumpul lawan sidin, yang mana ilmu sidin kita yakin ilmu sidin nyambung kepada guru sidin, terus kepada guru-guru sidin sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keberkahan ilmu-ilmu sidin dan keberkahan ilmu dari guru-guru sidin selalu mengalir kepada kita, anak bini kita, duriat-duriat kita, dan jiran tetangga kita berataat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan yang tak lupa pula yang sama-sama ulun hormati, yaitu para tokoh-tokoh masyarakat. Ibu pembekal kan tadi jam? Mana ibu pembekal? Bu, ya, iya, turun nuwun. Darela bu, kita doakan dahan sidin diberikan Tuhan keamanahan untuk menjalankan tugas sebagai ibu desa lah, ibu desa kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah wa as'adakumullah. Bulan Rajab adalah bulan yang sangat luar biasa dan termasuk Ashhurullahil Hurum, termasuk bulan-bulan Allah yang dimuliakan dan dihormati. Dan di bulan Rajab ini pula ada momen yang khusus, ada momen yang spesial, ada momen kejadian yang tidak pernah terjadi kepada nabi-nabinya sebelum baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan tidak bakalan terjadi sama orang-orang setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa peristiwa itu? Yaitu peringatan Isra dan Mi'rajnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah bu, kita meskipun jauh kita daripada tanah Arab, meskipun jauh kita daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, namun syukur alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala memberikan kita, memberi taufik dan hidayahnya kita, sehingga kita termasuk menjadi orang yang percaya, orang yang beriman dengan apa yang dibawa oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini buai nikmat yang sangat luar biasa. Peringatan Isra dan Mi'raj waktu di zaman baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, waktu Rasulullah mengesahkan cerita Isra dan Mi'raj, ini kada kegampangan bu. Kada nang kaya wayah ini imbah mendengar cerita Isra Mi'raj, kita inggih barataan, percaya beriman barataan, tunduk barataan mendengarkan. Kalau di zaman Rasul, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang Isra Mi'raj, macam-macam buai gangguan yang diterima baginda Rasul. Kada semudah ini, kada segampang ini.
Karena apa? Karena peringatan Isra dan Mi'raj itu adalah peringatan yang kada kawa dinalar oleh akal sehat. Susah untuk diterima dengan akal. Namun hal itu mudah diterima oleh keimanannya. Ini luar biasa, Bu. Luar biasa, syukur, alhamdulillah, kita alhamdulillah menerima dengan keimanan, syukur alhamdulillah. Nah, mungkin cerita Isra dan Mi'raj bubuhan pian sudah rancak dan tahu aja, pernah aja mendengar. Namun sedikit ulun menceritakan tentang perjalanan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj itu Rasulullah dari kota Mekah menuju Palestina. Dari kota Mekah menuju Palestina. Itu namanya disebut dengan Isra. Adapun Mi'raj itu adalah perjalanan Rasulullah dari Palestina naik ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima sampai ketujuh Sidratul Muntaha. Terus habis itu Rasulullah menerima perintah sholat 5 waktu, turun 50 waktu, bebulik Nabi bertamuan lawan Nabi Musa, minta kurangi terus menjadi 5 waktu sampai turun bebulik pulang Nabi ke kota Makkah. Tuntung sudah ceritanya. Habis dah. Habis sudah. Isra-nya sudah, Mi'rajnya sudah. Nasi bungkusnya sudah berbagi? Nah, sudah apa lagi lah. Nasi bungkusnya sudah juga. Sedikit kita ambil lah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rasulullah ketika Rasulullah dari kota Mekah dibawa ke Palestina, itu kadanya langsung sampai ke Palestina kada. Ada beberapa tempat yang disinggahi oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jadi Rasulullah dari kota Mekah menuju ke Palestina itu, kalau mendengar ayat yang dibacakan Ading tadi ya kan, ini beliau salah satu doakan sedikit lagi jarak tuntung hafal Al-Quran, doakan mudahan tuntung. Makanya sebenarnya ulun gair membawainya nih. Kenapa? Kalau pindah berabut lawan Ami ya kan. Pindah berabut lawan Ami ya kan, gair ulun. Karena diambil Ami ya kan, biri kena ulun ya kan, inilah. Doakan si Dendan tuntung mudahan tuntungnya kehafalan dikit lagi ya kan. Mendengar ayat tadi, linuriyahu min ayatina, Allah subhanahu wa ta'ala Isra dan Mi'rajkan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antara hikmahnya apa? Linuriyahu min ayatina, supaya kami tampaikan dan kami nampakkan kepada Rasulullah min ayatina, sebagian sedikit daripada tanda-tanda kebesaran dan keagungan kami ya Tuhan. Ini Bu, sedikit pula kita ambil intisari dan hikmah daripada perjalanan Isra dan Mi'raj baginda Rasul. Rasulullah Bu dari kota Mekah terus dibawa oleh malaikat Jibril sebelum sampai ke Palestina. Itu dalam riwayat Rasulullah itu singgah di beberapa tempat. Yang pertama, Rasulullah singgah pada satu buah tempat, satu buah kampung, yang mana kampung itu disebut dengan Yathrib, atau kita kenal hari ini dengan kota Madinah. Jadi Rasulullah ketika dibawa oleh Sayyidina Jibril, ujar Sayyidina Jibril, ya Muhammad inzil, wahai Rasulullah turun bian, fasalli rakaatain, bawa sembahyang 2 rakaat. Rasulullah disuruh malaikat Jibril turun Nabi sembahyang 2 rakaat. Tuntung sembahyang 2 rakaat, kita lanjut ujar Rasulullah, ujar Jibril, pulang. Jadi ujar Rasulullah di jalan Jibril, tadi di mana pian menyuruh singgah tuh di mana? Ujar Rasulullah, ujar Sayyidina Jibril, Rasulullah pian tahukah pian tempat pian singgah tadi di mana? Itu adalah Yathrib, yang mana di kota itulah pian nanti berhijrah, dan di kota itu juga pian nanti diwafatkan dan dikebumikan. Terus jalan lagi, dibawa lagi kepada satu buah tempat yang disebut dengan Bethlehem.
atau jakanya bahasa kitanya tempat kelahiran Nabiullah Isa alaihi salam. Ujarna malaikat Jibril, ya Rasulullah inzil fasalli rakaatain. Muhammad turun dulu pian, sembahyang dulu pian 2 rakaat. Turun Rasulullah sembahyang 2 rakaat, habis itu berangkat lagi. Ujar Rasulullah, Jibril di mana tadi? Sembahyang di mana? Jadi ujar Sayyidina Jibril, itu adalah tempat kelahiran Nabiullah Isa alaihi salam. Terus jalan lagi, karena langsung ke Palestina kada. Melewati satu buah pohon. Ujar malaikat Jibril, ya Rasulullah inzil fasalli rakaatain. Wahai Rasulullah, turun dan sembahyang 2 rakaat. Turun Nabi, turun lagi Rasulullah, sholat lagi 2 rakaat. Setelah itu berangkat lagi. Ujar malaikat Jibril, pian tahukah Nabi tempat di mana pian tadi sembahyang? Ya Rasulullah, ulun kada tahu di mana itu. Itu syajaratu Musa, itu adalah pohonnya Nabi Musa. Yang mana Nabi Musa ketika dikejar oleh orang-orang Fir'aun, Nabi Musa istirahat di pohon itu dulu. Terus jalan lagi, singgah lagi di satu buah tempat yang disebut dengan Gunung Tursina. Sembahyang lagi 2 rakaat, baru jalan lagi. Ujar Jibril, pian tahukah Muhammad? Pian tahukah di mana tadi pian sembahyang? Ya Rasulullah, ulun kada tahu. Itu adalah gunung yang mana di gunung situ Nabiullah Musa munajat dengan Tuhan. Terus jalan lagi, ada beberapa tempat yang disinggahi oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baru Rasulullah sampai ke kota Palestina. Ini satu, Bu. Ini kita ambil intisari dari perjalanan ini. Ini menandakan guru, bahwasanya sebelum seseorang itu sampai ke hadrat Allah, sebelum seseorang itu bertemuan lawan Tuhan, bila orang itu hendak bertemuan lawan Tuhan, hendak sampai ke hadrat Allah, hendak selamat dunia dan akhirat, lurung pertama yang harus dijalaninya apa? Rancak-rancak mengambil berkat. Rancak-rancak mengambil berkat. Rasulullah sebelum naik ke atas langit ke-7 dulu di perjalanan, Bapak mengambil berkat. Di mana-mana mengambil berkat, di tempat-tempat yang mulia. Yang pertama tadi Rasulullah singgah di Madinah. Yang kedua Rasulullah singgah di Bethlehem, di Syajaratu Musa, di Gunung Tursina. Ke-7 mengambil berkat. Nah, ini kita kada salah, Bu. Adapun ajaran-ajaran sekarang, ajaran-ajaran yang rancak nonton YouTube, pengajian-pengajian yang biasanya di media sosial, terkadang ada timbul ajaran-ajaran yang anti dengan keberkahan, yang anti dengan tawassul, yang anti dengan mengambil berkat. Sudah ada ajarannya. Sedangkan mengambil berkat ini udah dilakukan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan bukan Rasulullah aja. Bukan Rasulullah aja. Nabi Yusuf, pian tahu cerita Nabi Yusuf? Tahu Nabi Yusuf? Tahu Nabi Yusuf je? Puan? Tahu lagi Nabi Yusuf? Puan? Takutan aja. Ini tahu sudah baca lawan-lawan bilang kayak itu ya kan? Tahu lah pian Nabi Yusuf? Karena tapi tahu aja lah. Wajib tahu aja lah. Karena 25 itu wajib hafal. Nabi Yusuf itu kan ketika kecil, ketika halus, dalam riwayat ada memadakan umur belasan tahun, Nabi Yusuf itu diceburkan ke dalam sumur, kata ceritanya lah, ke dalam sumur tanpa sehelai kain. Itu dalam riwayat, Bu, buka pian di dalam kitab. Itu Nabi Yusuf itu boleh memakai kalungnya hirang, bejarat kainnya begumpalan. Nah kain ini modalnya tapi bekas kalung, tapi kain ini bejarat. Ketika Nabi Yusuf diceburkan ke dalam sumur, di dalam sumur itu tanpa sehelai kain. Bahkan kan dipacul oleh bangsa Naksidin kan? Jadi waktu di dalam sumur itu datang malaikat Jibril, ujar malaikat Jibril, Nabi Yusuf tuh pacul ke kalung pian tuh pacul. Dipacul oleh Nabi Yusuf, dibuka oleh Nabi Yusuf, sekalinya itu adalah warisan daripada jubah yang diwariskan oleh Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim dibuat ke dalam api, ya Pak. Diwariskan terus sampai kepada Nabi Yusuf.
Artinya mengambil berkat, tabarrukan itu adalah jalan salafun salihun. Bahkan itu adalah jalan nabi-nabi sebelum kita. Ketujuh mengambil berkat. Ini sama pian misal nih contoh pian ya kah, biasanya pian misalnya kamar tapura di sana. Nah, ingat akan bila pian kamar tapura buat bila kamar tapura itu kan biasanya Masjid Al-Karamah adalah. Nah, bila ke Masjid Al-Karamah itu di situ tuh kan ada peimaman bahari loh. Peimaman bahari bisa lah pian lihat. Nampak aja tuh. Nah, itu tuh adalah tempat bekas peimaman wali-wali bahari di situ. Ujar arwah guru, orang-orang bahari itu kada mau mengolah mihrab penyembahyangan itu apabila kada bekas duduk di situ pernah tembus pandangan sampai ke aras, atau waktu duduk di situ yang pernah sembahyang di situ adalah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu orang-orang bahari itu kayak itu. Kada mau orang bahari itu mengolah peimaman itu bebarang, kada mau. Apabila kada dasar pernah terjadi sesuatu yang luar biasa di situ, hanya mau. Kenapa? Karena sahabat itu, coba buka pian di dalam hadis guru. Sahabat itu ketujuh bila bulah rumah kena mangya Rasulullah, pian elangi pang ke rumah ulun hendak benar pian naiki rumah ulun. Imbah Rasulullah naik ke rumah apa nang di Rasulullah pian sembahyang pang Nabi di mana kah pian hendak sembahyang Nabi nyaman tempat itu karena yang ulun jadikan tempat sembahyang ulun. Kaitu orang bila guru-guru tu belang ke rumah. Orang ingatakan kena bila guru-guru kah belang kurma, Habib mana kah belang kurma, ingatakan nang paling penting tuh bib anu hapunlah pian bib ulun hendak mengolah tempat penyembahyangan bibay, ulun hendak mengolah tempat penyembahyangan guru ay, di manakah guru pian hendak sembahyang ya kah, andak guru ay arahkan dia kiblatnya, jangan salah kiblat ya kah, sesat pulang ya kah? Arahkan kiblatnya ya kah. Jadi tempat itulah karena yang kita gunakan untuk sembahyang. Itu di zaman Rasulullah sudah kayak itu. Makanya pian sampai hari ini tuh peimaman bahari itu dihancurkan? Kada dihancur. Kenapa? Itu sebagai tempat bila datang nggak sedih ingat akan barang Rasulullah mengambil berkatnya caranya jadi bila sampai ke itu sembahyang 2 rakaat. Kadanya nang sampai ke situ bopoto sampai ke situ nah bopoto guru belang ke rumah bopoto orang nang penting ulah kayak apa supaya sidin itu ada pernah sembahyang di rumah, jadikan itu gasan penyembahyangan kita kayak itu orang nang penting tolong di rumah. Alhamdulillah arwah Habib sekalian aja pernah Allahu Akbar Bib singgah ke rumah waktu berguring di balai dulu rancak benar sih din imbah ulun beulah mah julun niki apa caranya nih supaya arwah nih rancak anu mau sembahyang di rumah nah ulun hendak mula penyembahyangan maka kada kawat harus sidin singgah sakalinya yang namanya takbir. Alhamdulillah bisi jua penyembahyangan. Kenapakah hari itu kada ada berencana pas acara lawan sidin bulikan kita basar di rumah hikam jar. Nah alhamdulillah julun. Jadi sampai ke rumah. Nah di mana aja sih di sini Bapak julun? Di sini. Sembayangannya di sini. Jadi alhamdulillah pokoknya bila ulun kegiatan, bila napa-napa aja sembayang di situ ulun. Kenapa? Karena di situ perguruan ulun pernah sembayang di situ. Nah jadi kayak itu kan ingatakan bila ada guru kah, ulama manakah atau habaib manakah belang ke rumah kita, itu ingatakan cara mengambil berkatnya yang paling bagus kayak apa di rumah. Bib akunkah pian bib ulun hendak mulai tempat penyembahyangan bibay sembahyangnya akan di tempat ulun ya kah mau kayak apa guru jar, misalkan guru jar habibnya datang habis asar bang kayak apa guru jar maka kada boleh sembahyang guru sidin sudah sembahyang asar jar kayak apa guru sidin sembahyang sidin alim jar kada kayak kita bang yang pada orang kada boleh sembahyang sudah habis asar kada boleh berumuran ada ampun orang sembahyang sunat wudu boleh kada apa-apa jadi itu satu ketujuh karena orang-orang bahari caranya supaya sampai kepada hadrat Allah
amalannya supaya mau selamat hidup dunia dan akhirat, lurung pertamanya apa? Lurung pertamanya ketujuh rancaki mengambil berkat. Pian guru, Rasulullah itu kan naik ke atas langit ketujuh itu kan Nabi itu ada tatamu dengan Baitul Ma'mur. Pernah kan dengar? Pernah Baitul Ma'mur? Pernah lo? Yang mana jar dalam riwayat andaikan digugurakan buah rambutan mulai Baitul Ma'mur sampai ke bawah, gugurnya pas di atas Ka'bah. Coba kita berpikirlah, Nabi ini mulai Mekah diarak ke Palestina, naik ke atas langit. Di langit itu Nabi bertamuan lawan Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur itu pas di atas Ka'bah. Jakanya pang langsung aja guru naik kayak itu nah. Kada jauh-jauh ke Palestina. Kan kayak itu kita berpikir nih, jakanya pang langsung aja naik lah. Kayak magun-magun ke Baitul Ma'mur juga. Langsung aja pang naik. Kenapa jadi Rasulullah itu dibawa berjalan ke sana kemari dulu hanya sampai kepada Baitul Ma'mur, kada langsung bertamuan lawan Tuhan. Ketujuh mengambil berkat. Ketujuh mengambil berkat lawan orang-orang soleh. Nabi-nabi, hanya Rasulullah bertamuan lawan Tuhan. Ini isyaratnya apa? Isyaratnya bila hendak selamat hidup, bila hendak bahagia hidup dunia dan akhirat, apabila hendak wasil lawan Tuhan, bertamuan lawan Tuhan. Lurung pertama yang jangan sampai ditinggal apa? Ketujuh mengambil berkat. Mudahan kawan menggawi kita tuh bila ke Martapura nang kaca tadi ngatakan sembahyang kas itu 2 rakaat jangan berfoto aja situ sembahyang di situ atau bawa anaknya dudukakan di situ nah berdoa ya Allah mudahan nanti berkat tempat yang mulia karena di tempat ini Tuhannya ulun yakin beberapa puluh ikung wali sudah pernah sembahyang di situ zaman ulama-ulama kita Martapura Bahari beberapa ikung wali sudah. Karena kita tahu aja Masjid Al-Karamah itu masjidnya aja bakar rahmat, ya kah? Masyhur aja sudah menurut riwayat. Tahuan aja kita bertanda waktu tragedi banjir di Martapura, banyunya di muka lawang tuh limpar masuk ke dalam masjid kah? Kada masyhur aja itu sudah kita dengar. Artinya masjid ini luar biasa. Jadi situ mengambil berkat bila ke situ. Ya kah? Apabila kemana lagi tak? Bila kesekumpul, nah ini bila kesekumpul nah, lagi lelakian atau beda, munya kawa guru barang sekalikah umpat sumbahyang di peimaman arwah guru bahari. Tahu lah peimaman guru bahari? Tahu lah guru? Nyakan tahu lah imam mihrab tahu lah ini kan mihrab nih. Di mihrab guru tuh ada yang di muka tuh halus, jaga itu berbulat separuh kayak itu adalah. Nah arwah guru bahari waktu sidin malam sini guru tuh sembahyang paling muka situ. Ada hari ini kan sembahyang tuh mundur nih, mundur di sini aja ya kan kada permukaan situ kada. Namunnya kawa guru bila kesekumpul barang umpat sembahyang di situ 2 rakaat barang nah. Yang ada aja orangnya biasanya situ nang sembahyang ada aja. Dan situ tetap dijaga sampai hari ini harum kada bambihan di situ. Di minyak harum itu harum. Artinya dirawat situ. Kada kayak kita bang. Di muka peimaman gandang lawannya menyeraput cacaknya menyeraput kada karena di muka situ dasar diharabu jadi menyakawa bila kesekumpul nah masuk kena ke musolanya datangi di muka peimaman pemukaan sakakali itu ada tempat halus gitu nah kan yang kita biasa lihat kan ada sekat putih adalah nah di belakang sekat putih itu yang biasanya anak arwah guru duduk nah masuk ke situ guru 4 sembahyang 2 rakaat. Kenapa? Kita berharap lawan Tuhan ya Allah tempat ini nah pernah seorang wali sembahyang di sini Tuhan. Rasulullah ketujuh mengambil berkat kayak itu. Jadi mengambil berkatnya bahwa sembahyang mengambil berkatnya. Kadang menang sampai ke sekumpul berfotoan di muka mihrabnya kada. Sembahyang mengambil berkatnya. Sembahyang ambil berkatnya ya kak. Bila kakalampayan singgah kena ke perpustakaan Datuk karena di perpustakaan situ banyak peninggalan arwah Datuk Kalampayan. Tongkat sidin, baju sidin, kupiah sidin, bahkan yang ada cacingkang Datuk Kalampayan masih ada. Tahu cacingkang kah? Gesan betanang masih ada hari ini ya Pak.
Jadi bila sampai ke situ barang tabarrukan mencium mengambil berkah. Karena amalan-amalan supaya sampai ke hadrat Allah, lurung pertamanya ketujuh mengambil berkat. Ini makanya ini tradisi bubuhan kita. Kambang karena bila dibawa buli ke rumah ya kan mengambil berkat, wadai mengambil berkat, ya kan nasi mengambil berkat, binget-inget aja. Binget-inget aja kayak itu tuh, binget-inget ambil berkat tuh bukan hendak kanyang, ada ambil berkat tabarrukan, ya kan, ambil berkat namanya. Makanya biasanya kan ada yang bergantung kambang macam-macam lah, itu semuanya mengambil berkah itu tujuannya. Karena lurung pertama yang dijalani oleh Rasulullah sebelum sampai ke hadrat Allah itu ketujuh mengambil berkat dulu. Makanya nih bubuhan kita karena ziarahan itu mengambil berkat tujuannya mengambil berkat. Setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketujuh mengambil berkat, bertemuan lawan orang-orang soleh, mengambil berkat lawan orang-orang soleh, melangi lawan orang-orang soleh. Hanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menerima perintah sumbahyang. Rasanya tahu aja sudah berataan, mendengar aja sudah berataan. Nibun lah, bu. Belum berdiri guru, ada guru lah. Tadi esteranya aja guru. Esteranya aja hanya. Konsum ini nang iyanya guru. Nah, mana-mana nang guring-guring nih, sadang bangun, dah pentol dimakani sudah. Bu, kita tahu pula peringatan Isra dan Mi'raj baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu membawakan kesan yang luar biasa. Apa kesan dan oleh-oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika Isra dan Mi'raj? Satu, Bu. Apa? Yaitu perintah sumbahyang. Nah, Bu dengarkan, Bu. Rawaina hadzal hadis. Kami pernah meriwayatkan satu buah hadis yang bersumber daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini bujur, Bu. Hadis ini sahih. Hadis ini bujur. Yang mana berbunyi hadisnya apa? Al-fariq bainal mu'mini wal kafir as-salah. Yang maulah beda, yang maulah kada sama antara orang beriman lawan orang kafir, yang maulah pembeda antara orang beriman dan orang kafir, sebutin jabuai napa? As-salah, sembahyang. Itu jangan maulah beda. Oh, guru kada guru ay. Orang muslim bakarudung. Tuh, biarawati ya bu kerudung ada. Bakarudung. Oh, kada guru ay. Orang muslim berzakat. Tuh, bubuhan Kristen bisa kadanya open donasi. Membagi-bagi hadiah bisa kada? Memberi-beri orang bisa kada? Bisa. Oh, kada guru ay. Orang Islam tuh puasa. Hindu tuh bulan puasanya, bahkan sampai riwayat pada kita ada penanang apa namanya nyepi ya kan, makan kada, minum kada, bepander kada, harat lagi pada kita. Mudahan kita terpikir nih lah. Nah, karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-fariq bainal mu'mini wal kafir as-salah. Yang maulah beda antara orang Islam dan orang kafir adalah sembahyang nang maulah beda. Artinya apa? Bila kita sembahyang parai, apa bedanya lawan orang kafir? Apa bedanya lawan orang kafir? Apa bedanya? Kada ada bedanya, boy. Kada ada bedanya. Bahkan di dalam satu buah hadis, awwalu ma tus'alu anhun nisa yaumal qiyamah. Awal-awal yang dipertanyakan, yang dipermasalahkan bagi perempuan nanti di negeri akhirat, an salatiha wa an ba'liha, daripada sembahyangnya dan daripada urusannya lawan laki. Dua aja boy. Dan terbuka hati kita untuk sembahyang, mudahan terbuka lagi nang anu-anu nih nah. Dan terbuka hatinya untuk sembahyang. Bah, ini kayak ini pula.
Ujar Nabi bu, ujar Nabi nah. Ini ujar Nabi. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu as-shalah. Yang pemulaan kena dihisab Tuhan di negeri akhirat itu adalah sembahyang. Yang pemulaan dipermasalahkan Tuhan kena di negeri akhirat itu adalah sembahyang boy. Sembahyang. Silahkan dia Tuhan ikam banyak bababari lawan orang. Silahkan ikam banyak puasa, banyak menolongi orang, banyak membantu orang, silahkan. Namun bila sembahyang ikam kada beres, bermasalah dulu lawan aku. Aku kada meherani dulu nang lain-lainnya. Ku terima tapi kada ku herani dulu. Nya gure diterima aja gure. Tapi kada diherani lagi. Ini contohnya kayak ini bu, pian bisi ATM boy, pian bisi ATM. Dalam rekening pian tuh bu 271 triliun isinya. Dalam rekening pian nih 271 triliun isinya. Banyakkah kada kah? Banyak. Rekening pian lu 271 triliun. Tapi boy, pinnya kada ingat. Pinnya kada ingat. Pinnya kada ingat guru. Ada kada tabungan isinya? Ada kada isinya? Ada kada isinya? Tak pakailah. Kada. Kada terpakai. Kada terpakai. Biar berapa ratus juta, berapa triliun, apabila pinnya kada ingat, kada terpakai. Kayak itu juga kita bu, ibadah kita nih kayak itu juga. Silahkan ya Tuhan ikam hendak berzakat, berpuasa, beribadah lain-lain, membantu orang banyak, bermaulidan dan yang lain. Silahkan. Berpahala lah Tuhan, berpahala. Namun dia Tuhan bila sumbah yang ikam kada beres, aku kada memberi dulu sisa setelahnya tuh kada keherani dulu. Kada ku herani bila sumpah yang ikam bermasalah nang lain-lain tuh kada kawa diapa-apai. Sama buah sama guru kita nih guru lah kendaraan cuntanan, kendaraan mencuntan, SIM dah tinggal tapi behelm lengkap, muka lalu di hadapan polisi ditangkapnya lah ditangkap kada? Jujur aja ditangkap gak ada kah? Ditangkap gak ada kah? Kada ditangkap beguru? Kada. Tapi pian kendaraan kontan menukar, SIM dibawa, STNK dibawa, bahkan BPKB-nya dibawa, tapi kada behelm, lewat di hadapan polisi, di kiaunya kada, bermasalah kada? Kayak itu juga sembahyang. Apabila sembahyang gak ada beres, yang lainnya bermasalah boy. Yang lainnya bermasalah. Mudahan terbuka hati kita. Bah, sembahyang tuh kada berat nih ay. Kada berat sembahyang. Uyuh guru wajar. Di mana datang uyuh? Datang uyuh di mana? Kada sembahyang tuh coba pikirkan lah guru. Sembahyang tuh disuruh Tuhan Bapak. Berdiri lah. Berdiri kalau loncat-loncat kah? Sembahyang tuh kayak ini kah? Atau kayak ini kah? Hah? Berdiri aja lo? Uyuh nggak berdiri? Uyuh kada berdiri? Ada ya? Ini aja menambat kada uyuh? Uyuh kada? Kada. Berdiri ini uyuh kada kah? Kita berpikir secara akal sehat lah. Uyuh kada kah berdiri? Lawas kah berdiri sembahyang? Sekedar membaca Fatihah, aminnya biar tinggal kada Bapak. Waladdallin, Allahu Akbar. Sah kada sembahyang nggak? Sah. Kada lawas. Imbah berdiri Bapak lagi. Imbah berdiri Bapak. Ruku buena. Jakanya kayang, nah. Kada jakanya kayaknya gue sembahyang tuh lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Itu berataan kangalihan. Kada Tuhan nyuruh ruku aja nah. Imba Tuhan suruh ruku apa lagi? Bah kada yang bisa sembahyangnya nih nah. Imbah ruku nah
kada bisa sembahyang. Ya guru tanggung jawab ini guru. Kayak di atas ini imbah ruku sujud kah? Bapak? Tidak dulu. Hei, yang kah? Nah, imbah ruku disuruh Tuhan Bapak. Bagusnya Tuhan, jakanya pengguru, bagus loh. Jakanya pengnang imbah ruku guru langsung sujud. Mapa habar? Tasum balik. Kada bagusnya Tuhan mengulahkan. Artinya secara akal kada kali disuruh Tuhan sujud itu sekadar mandak dahija jakanya pang just Tuhan imbah ruku lah ikan iktidal dulu imbah iktidal tasum balik oke lah uyu kada buat kada mudahan kita ulun gure sibuk benar aku kada perlu belawas-lawas ya Tuhan ikam lawan aku kada perlu aku lawas-lawas aku kada perlu nang penting ikam menghadap lawan aku itu gin aku kada memaksakan juga tengah hari ku suruh sampai jam 3 separak jam 4 hanya habis waktunya kada kawa jam 1:30 jam 1:30 kada kawa jam 1:30 jam 2 kada apa-apa puji Tuhan nang penting aku minta dari jam sekian sampai jam sekian menghadap penglawan aku belapor lawan aku aku banyak sudah julungin nikmat lawan nikamna banyak benar sudah bahinak ya Tuhan mulai ikam lahir sampai detik ini kada pernah aku pagat mendengar mulai ikam awal lahir sampai detik ini kada pernah aku pagat mendengar terus ikam melihat terus apakah hendak ikam hendak berjalan kawa berjalan hendak goreng kawa goreng hendak mengangkat tangan kada salang berdoa aku kabulakan kawa hendak melihat tinggal buka mata kawa ikam melihat hendak mendengar tinggal buka aja talingan dengar hendak berjalan tinggal langkahkan kaki berjalan. Pernahkah kita saling berdoa dulu ya Allah ulun Tuhannya lah ulun hendak melihat Tuhan lah ulun hendak melihat Tuhan bila ulun buka mata ulun itulah lihat akan pernahkah itu kada artinya Tuhan banyak nikmat kuku julungi lawan ikam aku minta satu aja lawan ikam aku minta satu aja bahadap lawan aku aku minta itu aja bahadap je Tuhan lawan aku 5 kali sehari aja aku minta bahadap aku gin kada memaksakan waktunya kada memaksakan bila kada kawa awal waktu penangahan kada kawa aja Tuhan aku suruh ulun kada Tuhan uruko tu guru Tuhan aja kebanyakan subhanallah bialanya ulun mau kena kepala kada babacaan ikam kada apa asal ruku aja ulun Tuhan kada hafal wirid kada usah wirid Tuhan kada apa ingin assalamualaikum warahmatullahi langsung aja mahambin ka ungking unda kada apa aku minta satu aja Tuhan please aku minta satu aja hadapi aku 5 kali sehari bahkan kita rancak aja mendengar kenapa hayya 'alas shalah bisa lo dengar itu lah bisakah apa artinya sembahyang ya Tuhan sembahyang tidak kada maasi juga guru kada maasi hayya 'alal falah bila hendak beruntung kamarina bila hendak selamat hidup dunia dan akhirat sembahyangna bila hendak tenang masalah rezeki sembahyang bila hendak tenang di rumah tangga bawa sembahyang bila hendak ada bermasalah hidup bawa sembahyang sini tapi kita apalah daya kita kada tahu jangannya bahasa Banjar tuh kada intat kalah kita guru lawan ayam masa kalah lawan ayam kalah kita lawan ayam bu sini orang bingung ayam lah guru lah sini bu kita coba nani nalah fa'tabiru ya ulil albab kita berutak beratan fa'tabiru ya ulil albab ambil i'tibar ambil pelajaran napa ayam
ayam. Kucing kah sama aja? Ayam jagina, ayam. Kita rancak lo, bisa lebih mu ayam? Kita ambil na segenggam baras jana. Ya kita umpannya ayam. Makan ayam gue lawan nasi baras tadi, makan ayam. Sekali kukur aja, datang ayam. Kerancakan kita julungi pagi sore itu bebahanu sore aja. Paginya makan wadah tetangga, bebahanu ayamnya ya kah? Sore aja nak masukkan dalam kandang aja, sisanya wadah tetangga makannya. Imbah gondol karena seorang yang menjual, ya kah? Iya, ya kah? Jengkel aku jadi tetangga ya kah? Tahi ayamnya aja kena bagian ayamnya aja, ya kah? Coba kita pikir, ayam bu, ayam bisa lebih ayam? Tapi coba pian, ganggamna, seganggam baras, kiau, atau jangan bingung yutik, gitu kan? Bingung yutik gitu kan? Jangan bingung kucing, kayak itu kah kita ngiau? Pertanyaannya, datang ada kucing, datang ada kucing, datang ada ayam. Datang ada itik, datang. Nang kita bawakan apa bu? Seganggam baras ya. Ayam datang buai, ayam tahu dijasa. Aku diberi makan di patuanan terus. Aku diberi makan di patuanan, di kiaunya aku datang. Padahal kada tahu lagi bahwa datang di pacangan dijual patuanan kada tahu. Datang di pacangan disumbali patuanan kada tahu. Aku aja kejurungkup di bawah rumahannya, buka-buka. Kucing tuh buka kucing, dikira kucing daging bah sampai tulang wara, nyumpah kucing ya kan, jangan aku bantu aja kucing pemalarnya, ya kan kita kayak itu tuh. Coba berpikir, kucing diberi makani oleh kita kada menciptakannya, sekadar memberi makaninya mulai gonol aja. Waktu halus mamanya nang tukang susui, ketika kita kiau datang kucing, tahu jasa kucing, tahu jasa ayam tuh tahu jasa bahwa pertuananku ini bila mengiau dibaikinya. Allah Ta'ala mengiau lawan kita, mengkukuri lawan kita sehari 5 kali. Hayya 'alas shalah, Tuhan sini sembahyang. Hayya 'alal falah, bila hendak bauntung kamarina, hendak selamat kamarina. Kada tahu-tahu muai, kada tahu-tahu, kada terpikir-pikir hendak sembahyang. Jawab akan nah, mana pintarnya lawan kucing? Mana pintar lawan kucing mana? Pintar? Kada bujuk-bujuk, pintar kucing kah pintar? Pintar mana? Kita bisa jawab diri kita ya kah? Jadi kita tuh babanu bu melihat ayam buai di kuku gede, datang ayam tak tangis. Memberi makan ayam kita tangis, nangis kita kenapa jangan mayam? Ih, mahina banar ikam yang tersinggung banar. Aku ikam kuku kuri yang datang, aku yang di kuku kuri Tuhan kada tahu-tahu aku. Sedih, aturannya sedih kita. Sedih kita, mudahan terpikir di hati kita, mudahan terpikir parak sudah buai kita Tuhan anda apa yang hari ini selama ini semasa kita hidup amal ibadat yang kita kerjakan ingatakan bu itu kada bermanfaat, kada berharga apabila kita kada bisa sembahyang, apabila kita balang kambingan sembahyang kada berharga itu buai, kada berharga. Mudahan terpikir lawan kita, mudahan terpikir. Satu terakhir bu, terakhir ulun keingatan dengan sabda baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ulun keingatan buai lawan sabdanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bu, ini ulun bacakan hadis, ulun mendengar hadis ini dari guru ulun dari guru ulun lagi terus sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hada haq bu, ini bujur, ini bukan hoak, ini bukan cerita belaka, ini bukan dongeng yang ulun sampaikan lawan bubuhan bian. Ini bukan cerita ma'ada-ada yang ulun sampaikan lawan bubuhan bian. Kami kami adalah orang-orang yang menuntut ilmu. Kami pernah diajarkan oleh guru-guru kami, wasiat Rasulullah pernah diajarkan oleh guru-guru kami sampai kepada kami. Kami ada punya tanggung jawab bu. Ini harus kami sampaikan.
Apabila kadang kami sampaikan, nanti kami takutan di hadapan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kalau bina ditakutnya Rasul, ya Rasulullah, sudah kalian patahkan lawan umatku. Apabila kami kada pernah takut yang ini, bagaimana kami berhadapan di hadapan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam? Pernah diceritakan Sayyidina Ali karramallahu wajhah lawan Sayyidah Fatimah, dua laki bini beelang ke rumah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, beelang ke rumah Nabi. Dua laki bini boy beelang ke rumah Nabi. Mbah sampai masuk ke rumah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mbah masuk ke rumah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajadanahu bakian. Kami menemui baginda Rasul itu sedang nangis. Ia bagi bukaan syadidan. Rasulullah bu nangis benar Nabi. Maisak-isak Nabi itu nangis buat di rumah. Nabi itu meneteskan air mata di rumah. Nangis Nabi di dalam rumah itu nangis benar. Nangis benar. Jadi jari Sayyidina Ali lawan Sayyidah Fatimah, "Fida'aka bi abi wa ummi ya Rasulullah." Wahai Rasulullah, apa yang maulah biar nangis? Adakah yang mengganggu biar kami karena yang menghadapinya? Siapa yang menyakiti biar kami karena yang membalasnya? Kami kada purun Nabi yang melihat pian nangis. Kenapa pian jadi nangis nih? Kenapa? Pian bersedih kenapa ya Rasulullah? Ini bu, ujar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ali, li, aku ingat liai lailatan usriya bi, ketika waktu aku di Isra dan Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala liai, ketika aku diperjalankan Tuhan liai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa terus ke atas langit ketujuh, aku keingatan liai ra'aitun nisaa yu'azzabna bi'adzabin syadid. Aku liai melihat para perempuan min ummati. Aku melihat lihat para perempuan dari umatku. Mereka lihat diazab dengan azab yang sangat pedih. Itu lihat nang mula aku sedih itu lihat. Aku keingatan lihat umatku bebinian daripada umatku li. Mereka disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka diazab oleh Allah Subhanahu wa taala dengan azab yang pedih. Itu aku lihat sedih benar. Aku kada tahan lihat. Aku kada tahan. Aku sedih lihat melihat umatku diazab. Jadi ujar Sayyidah Fatimah, Rasulullah, apa yang pian lihat? Apa yang pian tentang kami ini apa? Bu, ingatakan, Bu, Rasulullah itu sayang benar lawan kita. Sayang benar boy, sayang benar. Ingatakan pula, ini hadis wa hada qaulu haq. Ini perkataan yang bujur. Ini bukan dongeng, ini bukan. Hari ini tanggal berapa nih? Tanggal 20 hari Senin tahun 2020. Biingatan pula kita biingatan berataan guru nang hadir di sini ingatakan berataan lah hari Senin tanggal 20 Januari 2025. Bubuhan kita pernah mendengar hadisnya berataan. Mendengar kita hadisnya berataan. Apa hadisnya? Nabi itu pernah bercerita, Nabi ra'aitun nisaa min ummati yu'adzabna bi'adzabin syadid. Aku melihat Nabi umatku bebinian daripada umatku mereka disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala bi'adzabin syadid. Siksaan yang pedih. Luar biasa siksaannya. Jadi jasa kayak apa Rasul pian lihat kami bagaimana? Ujar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, aku melihat ada perempuan kepala mereka digantung oleh Allah Subhanahu wa taala dan dinyalamkan ke dalam api neraka. Yaghla dimaguha, utaknya nih menggurak utaknya menggurak, lunuh, hancur, pacul rambutnya, hancur batang tubuhnya, diangkat dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala, utuh pulang, dicebloskan pulang boy. Kaitulah ajabnya berterusan ila yaumil qiyamah. Jadi ujar Sayyidah Fatimah, ya Rasulullah, itu perempuan tuh jadi kayak itu kenapa Nabi?
Ada perempuan yang digantung rambutnya dan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam api neraka. Tuh kenapa jadi kayak itu ya Rasulullah? Mengatakan pula, ini kita ingatan hari ini telah ulun sampaikan. Andai kata ulun berhadapan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di negeri akhirat, ujarul ya Rasulullah, saksiakan hari ini pernah ulun sampaikan lawan bubuhan pian baratan. Ya Rasulullah, hari ini amanah yang telah pian bebankan kepada kami telah kami sampaikan kepada umat pian ya Rasulullah. Telah kami padahkan rasa cinta pian kepada umat pian sudah kami padahkan Rasulullah. Sudah kami padahkan. Kami padahkan dah. Sudah, pada ada lagi kita berurusan di akhirat. Guru Pahri mewakili Guru Pahri ulun di desa Atanik ya lah, bahwa hari ini hadis ini telah kami sampaikan. Apa ujar Rasulullah di negeri akhirat? Karena ingatan kita. Hari ini pasti kita ingat kena di negeri akhirat. Apa pernah kali ngapain pernah mendengar bila kebinian ada di negeri akhirat itu rambutnya digantung Allah dan dimasukkan ke dalam api neraka, diangkat hancur batang tubuhnya karena dimasukkan pulang, hancur batang tubuhnya dimasukkan pulang kada bambihan. Jadi jar Sayyidah Fatimah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, kenapa bebinian tuh kayak itu? Kenapa Nabi? Kenapa bebinian tuh jadi disiksa kayak itu? Kenapa Nabi? Ujar Rasulullah, mereka maksyufar ra'si, rambut buai diungkai, diurak di hadapan orang lain. Dengar sudah bian? Dengar sudah? Dengar sudah? Dengar kada? Lepas tanggung jawab kami lah. Lepas tanggung jawab kami. Nih laki-laki bian, wahai laki-laki bubuhan pian, hari ini ulun mewakili laki-laki bubuhan pian. Jangan tuntut lagi laki-laki bubuhan pian. Bahwasanya hari ini hadisnya sampai ke telinga bubuhan pian. Hadisnya sampai ke telinga bubuhan pian. Kenapa hadisnya? Ujar baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, bila perempuan rambutnya terurai, kamar tapura bu, kamar tapura, rambut jakanya pangnang hirang, campur putih, terbuka auratnya ya Pak, diumbarnya ke sana kemari. Menyatakan ini bukan dongeng bu, ini lain dongeng, ini hadis bu, ini pasti terjadi. Hada qaulu haq, ini betul boy. Diingatan dari kita diingatan. Sudah ulun sampaikan ya Rasulullah, amanah yang pian perbebankan kepada ulun pernah ulun sampaikan sudah. Ini bukan dongeng. Bila rambut pian umbar ke sana kamari, ingatakan bu, ingatakan kenapa? Itu akan digantung oleh Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan Tuhan ke dalam api neraka. Mudah-mudahan terbuka hati kita. Mudah-mudahan berkat peringatan Isra Mi'raj tahun ini, mudah-mudahan berkat peringatan Isra Mi'raj tahun ini, mudah-mudahan berkat kita berkumpul lawan orang-orang soleh, berkumpul lawan duriannya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, berkumpul lawan orang-orang banyak, kita yakin yang hadir di sini adalah orang-orang soleh baratan. Mudah-mudahan berkat bubuhan sidin Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu taufik dan hidayahnya kepada kita. Mudah-mudahan berkat bubuhan sidin Allah Subhanahu wa taala membukakan taufik hidayahnya kepada kita sehingga kita kawal menjaga sembahyang, anak bini kita kawal menjaga sembahyang, keluarga kita kawal menjaga sembahyang, dzurriyyat kita ila yaumil qiyamah kawal menjaga sembahyang. Yang kedua, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayahnya kepada kita sehingga anak bini kita, dzurriyyat kita, keluarga kita, jiran tetangga kita ila yaumil qiyamah mudahan kawal menutup aurat beratan. Mudahan sedih gue. Rasulullah tuh sedih, Nabi tuh gue nangis, enggak nang kita nih nangis, kita nang diganang aja kada tahu-tahu. Mudahan berkat hari ini, mudahan terbuka hati kita beratan. Kada ulun gurai keingatan juga gurai sudah tahu aja baanakan anak nyusu nih tulak deh hejet, tulak pakai mobil hejet, baju kaos, anak nangis hendak nyusu, mapa mengeluarkan susu lewat sini kada muat, di sini kada bekima, mulai sini ya keluarkan lah, kada sorondonan lah kelihatan. Ya Allah, ulum di jakanya nang gonol kada jakanya nang gonol, halus-halus juga
Kada mudahan boleh ngatakan nih nang biasanya terbuka rambut ya mudahan bakat hari ini tutupi ya rambut tutupi bila hendak nukar sayur hendak ke pelataran besar sapu pelataran tutupi satu mat tutupi satu mat hadis itu bujur karena kita menyesal karena kita sedih karena kita maka menyesal berdahulu tuh kada ada nang menyesal berdahulu tuh dua aja. Pertama berjalan di jambatan Jabo itu nyesal berdahulu. Imbas orang pemulaan harus runtuh, nah nyesal berdahulu artinya aja tahu bodoh itu yang pertama. Yang kedua ya kan yang menyesal berdahulu itu apa? Orang membawa sapi. Mbah irit bang di ranjahnya ya kan. Nah itu nyesal berdahulu ya kan. Jadi itu mudahan terbuka hati kita mudahan apalagi nang tua-tua nih. Nih, oh nih. Ini yang tua-tua mana-mana nih. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7 nah ini yang Tuhan nih yuk jaga aurat kita bau tanah dah kita pian buka aurat orang kada dengan kapingan yang juga nih rambut banyak kabut mati juga sudah yang kasar kempes itu juga sudah orang kada kapingan lagi juga barang ditutupi barangnya jangan pulang balasan kayak ini lah bah guru aja kada dalam ketujuhnya dijual aja kada apa-apa aja oh kada boy kita menutupi itu bukan menutupi karena orang lain kalau pindah ketujuh kada kita menutupi itu karena disuruh ini ulun bingung juga biar nah mandi di batang kayak ini nah orangnya tuha di baik nah kayak ini bib mandi di batang oh my dah ini rata Allahu Akbar pon iya orang kan intalo tuh bejaran nih bedader yang tadinya iya nang imbah berendam gure di banyu gure larut di bawah arus banyu Allahu Akbar mudahan jagalah lah Nabi itu sayang panar pun lawan bubuhan pian Nabi sayang benar inggih Nabi sayang benar Nabi itu gue nangis benar lah aurat jagalah lah oh bebinian pian hendak kamulah Nabi nangis pian hendak kamulah Rasulullah sedih jaga aurat pun lah sedih buai Nabi bila pian buka aurat buai sedih benar punya Ami 7 bisa Ami bisa ke 7 Wan ada batang di Jakarta ada batang baju oh ada batang baju milih nah terakhir nah lempat dan lah terakhir Bu terakhir nih buai alhamdulillah di tempat kita ada juriatnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ulun bepasan lawan bubuan kita barataan. Bagaimanapun raminya di media sosial, bagaimanapun viralnya di media sosial, orang-orang yang banyak meniadakan Ba'alawi, orang-orang yang banyak kada mempercayai bahwa Ba'alawi itu adalah juriatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingatakan Bu, satu, arwah guru kita bisa kumpul, Sidin mulai lagi hidup sampai Sidin wafat, akidah Sidin adalah Ba'alawi juriyatna Nabi. Camkan itu baik-baik Bu. Dan tetap kita mahabbah lawan bubuhan juatnya mudahan sampai ke mati buai. Mudahan sampai ke matinya kayak ini pula. Ya gini, ya kah? Masalah orangnya itu macam-macam buai. Macam-macam, jangankan juriat Nabi nang jauh banani sudah lawan pian berapa mi antara pian lawan Rasulullah berapa mi 38 antara jarak Ami lawan Rasulullah 38 jauh lah tuh sudah jauh benar sudah. Nabi Nuh bisa anak langsung Kan'an selamatkah Kan'an kada selamat artinya masalah kedekatan dengan juriat itu masalah Tuhan. Nang penting kita dipasani oleh Nabi, kita disuruh oleh Tuhan, ujar Tuhan Muhammad, umat sampaikan Muhammad lawan umat-umatku, kul inni la as'alu alaikum alaihi ajra illal mawaddata bil qurba.
ikamatlah padahkan lawan umat ikam. Ulun berdakwah kada hendak minta upah, ulun berceramah kada hendak minta upah, ulun membawa dakwah supaya kita kenal lawan Tuhan, ulun kada hendak minta upah aja Nabi. Padahal kan matai bahwa ikam kada perlu upahan mereka, kada perlu ikam kada perlu balasan mereka, kada perlu. Padahal kan illal mawaddata fil qurba, sebuting ja Muhammad pasani anak buah ikam, sebuting ja Muhammad pasani umat ikam, illal mawaddata fil qurba, lah duriyatku sayangi, duriyatku sayangi, bukan taati, sayangi bukan taati, bukan taati, bukan ati. Di taat itu kan apa, selalu dikabulkan kan taat namanya. Kita kada disuruh, tapi kita disuruh menyayang. Kiapa caranya supaya jangan menyakitkan hati sidin, kiapa caranya supaya memuliakan sidin, kita disuruh kayak itu ya kan. Anu guru wajar, kalau macam-macam guru wajar kelakuan sidin, jakanya nang bagus barataan kayak Habib Umar, kayak Ami pemurah. Misal orangnya Ami ini kada gampangan biar milah, entah nak ulung kesawan kada bapak milah, ada bapak milah. Ami ini luar biasa Sidin di sana, sidin kada bagawian, sidin menggaji orang 200.000 seminggu sidin. Nah, apa kekanakan situ disuruh sidin belajaran maulidan, gurunya dikewakan sidin gaji. Itu amalia sidin luar biasa, amalia sidin luar biasa. Jakanya pemurah, bungas kayak Habib Umar, Habib Ali Zainal Abidin, bungas, berilmu, suara bagus, tampan, pemurah, akhlak bagus, murah senyum. Itu biar kada disuruh cinta barataan. Kalau kita ini terkadang macam-macam ketika melihat gawian sidin macam-macam, ini usahakan hati jangan sampai menyambati macam-macam. Mudah-mudahan berkat peringatan Isra dan Mi'raj baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam tahun ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita dan dosa orang tua kita serta dosa jiran dan tetangga kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul di majelis ini, Allah Subhanahu wa taala juga mengumpulkan kita kelak di yaumil mahsyar bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan bersama dzurriyyat sidin dan bersama guru-guru kita barataan. Amin amin ya rabbal alamin. Belum banyak-banyak minta maaf, minta halal dan minta ridho dunia akhirat. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum itu ulun bapantun dulu, kada apa lah. Bapak guru bapantun. Makan sulasih. Cukup sekian, terima kasih. Itu pantunnya guru. Dan tuh ada di luar banyu salsabil penarang hati lagi. Ya kayak tinggi. Tuan kesehatan nang banyu bakat dikubah semalam. Nah, hadiahnya 5.000 sebotol. Kalau Ibin ada hendak, itu banyunya di luar. Hadiahnya 5.000 sebotol. 5.000 ya. Sebotol 5.000 sebotol banyu salsabil. Itu aja dari kami. Ulun akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karela guru. Terima kasih. Semoga apa yang disampaikan beliau kita dapat mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Acara keempat yaitu tahlil dan doa sekaligus penutup. Tahlil. Pian doa ulun tahlil kan, pian tahlil doa. Pian doa lawan tahlil kan. Asal ngalang-ngalang dapat Guru kumpul dulu. terus kumpul. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lahum walil mu'minina wal Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lahum walil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya wa lahum walil mu'minina wal mu'minat. Afdalul syuhada wan nabiyuna min qabli La ilaha illallah, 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 la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله وسلم عليه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم بسم الله ونعم النصر حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا الله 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 يا لطيف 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 اللهم اجبهم لبابه يشاء وهو القوي العزيز سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين Atanik oleh jami'an kubur nasibna syukurin A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma bis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu ahad,
Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri naffatsati bil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, yuwaswisu bi sudurin nas, minal jinnati wan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilma ya arhamar rahim. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma 'amilna min anwa'il khairat fi hadzal musalla al-mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimuha wa nuhdi ila hadrati sayyidina rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin wa ali kulli wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila arwah jami'i masyayikhina wa li muallimina wa li asatidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, khususan ya Allah ila ruhi Syekh Syekh bin Abdullah sahibi dalam dinah Syekh Muhammad Syekh bin Haji Mulia, khususan ya Allah ila ruhi Syekh Nabi Muhammad Amin Badadi wa ila ruhi Syekh Nabi Ahmad Bakri, khususan ya Allah ila ruhi Syekh Ahmad Zurian bin Haji Muhammad, وخصوصا يا الله إلى شيخنا الحبيب أحمد بن مختار بلقيس، وخصوصا يا الله إلى أرواح من لا الزاجر ولا ذاكر لهم. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى وبجاه الأولياء والشهداء، خصوصا يا الله bijahi syekhina Abi Muhammad Amin Badali, tahhir qulubana ya Allah, tahhir qulubana ya Rahman, tahhir qulubana wa quluba azwajina wa auladina wa dhurriyyatina al-jami' min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadatik wa mahabbatik, wa amitna ala sunnah wal jamaah wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram. Ya maulana ya mujib ya hadiran la yaghib, tawassalna ya Allah ilaika bil habib, tawassalna ya Allah ilaika bil habib, tawassalna ya Allah ilaika bil habib sallallahu alaihi wasallam, wa tawassalna ya Allah ilaika bi jahi Abi Muhammad Amin Badali, anta qadhiya hajatina ya Allah, anta qadhiya hajatina ya Rahman, anta qadhiya hajatina ya arhamar rahimin, hajatad dunya bil maisirah wa hajatal akhirah bil maghfirah. Allahumma inna maghfirataka awsa'u min dunubina wa rahmataka arja indana min amalina. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, birlana ma madaya wasi'an karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Selanjutnya
ya Rabbana. Inggih. Bentar rela guru. Bentar rela ulun guru. Pun. Ini lebih dari ada ini. Kan tawassafa bi Muhammadin ighfir lana ya sami'al